Wazingalo ke usuku namhlanje kaba nje waqala nini ungena kwi-modeling and wamotivatewa ngubani okanye yintoni? I-modeling yenye yezinto endandisoloko ndifuna uzenza but ndandistrola kwaFacebook I saw omnye umntana kuthiwa nguAmthandile Mjodo. So i-modeling I thought mna yinto ihamba ngomzimba wakho, how slim you are, how light you are and stuff. But uAmthandile, I texted uAmtha, then wandixelela uba no mntasi i-modeling ayikho ngaloo nto, if uyajoyina you can. And then ndaqala apho ndazenzela ke ngoku uphando about into ye-modeling. Okay, kodwa ke olwakuthando ludevelope njani and into ebangela uba uyithande wazifuna uzibona nawe ungena kule industry yenza ntoni ekutshintsheni ubomi bomntu? I-modeling ndiyithanda, okay, mna ndingumntu osoloko ofuna uzibonakalisa ebantwini so i-modeling iyayiboosta i-confidence yomntu kakhulu. And if you want to join modeling, sucinga kakhulu uba funeke uthini, funeka uye kubani or bazawuthini abantu. If uyayifuna yenze. Alright, nkosi kakhulu. Kuthiwa uyi-queen ke sana uphumelele phaa ke ku-Mr and Miss Ilinge 2025. Kasincokolele, waziva njani xa uchongwa njengophumeleleyo and ithetha ntoni loo nto kuwe? Ukuchongwa as i-queen ka-Miss Ilinge 2025, it was one of the best thing ezenzeka ebomini bam, because yi-first title that endiyiwinileyo. So laa mini yayingasesimane seliqalela lungapheli, because andiyazi man, I was so happy. And ndafika ekhaya azange ndibalalise, ndandibaxelela everything uba kwenzeke kanje. And that day ndophokelwa na-heel. I wanted to quit, but then ndawina, although ndihamba nge-heel yam yophukeleyo. So I was so happy man ngalaa mini, and ndisalibulela nanamhlanje olwaa suku. Alright, yayibonisa ukuzithemba ke yonke loo nto leyo, yayikutesta uba uzithembe kangakanani na. Alright, now that uphumelele kuthiwe uzawukwenza ntoni na, zithini iitaski ozinikiweyo? Ndinikwe funeke ndishere kwi-312 something into anganayo, mhlawumbi ii-toiletries, ii-sanitary pads, or noba ngowuphi, noba ngumjita okanye yintoni, funeke ndimsherele loo nto anganayo. Then enye yile yoba funeke ndize apha kwi-interview. I-third one funeka isuke from my heart. Okay, so sincokolele ke ngoku unqwenela kuyenza nini kwesiphi isikolo, le yokushera komnye umfundi nale ifuneke iphume entliziyweni yakho? So le yokushera komnye umfundi ndizawuyenza esikolweni sam, because I believe that unceda apho usuka khona. And le yasentliziyweni yam ndifuna uyenza, I think ndifuna uzama kwi-primary yam endisuka kuyo. Yeah, because ndakhiwe phaa, all of this confidence ndithatha phaa, so ndifuna ubuyisa kubo. Okay, ufuna ukuthini kubanye ke abafuna ukufana nawe benze i-modeling, ungathini ubakhuthaza? Ndibakhuthaza ngelithi sukujonga uba ubani uzawuthini, i-community yakho izawuthini. If uyafuna uyijoyina i-modeling, yijoyine. And if you need help, bakhona abantu abakuthiwa nguSisi Zinhle-Kelephu no-Anelisiwe Tyalana, ungaxhumana nabo phaa kwaFacebook ucele uncedo kubo, baza kunceda, baza kulithisha yonke ijeni yakho. Alright, so ungathini xa ubaqhayisela, ilula okanye nee-challenges ezininzi, kunzima kule industry? Khasincokolele ngokwe-experience yakho. Ayilulanga yona, especially xa uzawuqala, ayilulanga. Uye ube ne-stage fright, i-social anxiety, and ufumana i-followers, i-supporters zakho kuba nzima. But ayonto ingako, uzawuhamba uyiqhela uye ubone uba no man, le nto yinto eyenza kanje, utsho ukwazi nawe unceda abanye abantu. Alright, kokugqibela nje abantu ke bafuna ukulandela, bafuna ukunika i-support, bakufumana njani kumakhasi onxibelelwano? Ungashera ke nenamba. Ndiyafumaneka kuFacebook, ndingu-Inam Namza Yeko, nakuWhatsApp ndifumaneka ku-082 351 6070. Sorry. Cela usiphindele. Ndifumaneka ku-082 351 6070.
Okay, kosikakhulu phambi kwaba ke sikhulule kha sinqokolele ku-2026 unqonela ukwenza ntoni ngokwe-plans zakho ngoba zikhona ezinye ke i-competitions ojonge kuzo and then ke usele sinqokolele uba ubhalansisa njani ke incwadi kokunye ke netalent yakho. 2026 I want to focus kakhulu kwi-academics sam. Not that ndichaphalezekile last year, but I want to be more put effort kwi-academics. But i-modeling ndingenele ku-Mr and Mrs Black Diamond South Africa, and ndingenele A1 because of the same reason of year academics. Yeah. All right, kosikakhulu ke all the best for imizamo yakho ka-2026. Nathi ke sivuka FM siyathembisa uba sizokuxhasa. Kosikakhulu ngexesha lakho Inam. Good. All right, kosikakhulu ubinguye uInam Yeko, yena yiQueen kuMr and Miss Ilinge 2025. Chilo ke wathi zikhona ke i-competitions ezawungena kuzo kulonyaka, chilo ke ne-charity work okanye izinto zakuncedisa ngazo kubanye babafundi napha ke kwi-primary asuka kuyo Mphulaphula. Masibaleke ke ngoku sihambe ke siya pha